Shalom. Hamisian parlado pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Songoni pehamu dongan sahapor seon. Naman dahoti ibadah secara live streaming. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang sota mulai marhadolaton marsaor dot debata. Tapake mati kisah ngombas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Puji halu jauh Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mo palangit dohot anoon. Amen. Lehon ma tu Jahoba hamuliaon di goarna, marsomba mahamu tu Jahoba mamake pahean marhadohoan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Namandok mauliate dohami tuho. Ala dipapatarho doho tu akas pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asi maroham. Saya payian madihami rodi pinoparnami barita naulii. Jala pararat mahitu saluhut bangso. Asa bitsar sondang ni hasangapon mi. Dohot di aka nahudul di haholomon, dohot nanilinggoman ni hamatean, marhite-hite haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata, marende mahita. Tatangihon ma patik niribata di minggu sadarion, ima patik paduahon dohot lapatana, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabi si sombaon, manang sioloan. Dia dola patani i,
Oddo ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa dang jadi iba marsomba tu sombaon, manang tu gana-ganaan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oluan begu manang olpuhon di hadatuhon, jala dang jadi pos roha di ugasan haumitan, ido sahatna, atong rap mangido gogo, mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, marende mahita. Tato potima dosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do umbahen nahu pasarep hami diri nami sadarion tu jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalan munabadia, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Ay dang dihalo mohon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangolusyon nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoon iton di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami mojoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadia. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Songonon doha tani Tuhan Jehovah, nunga di arsaiho au marhite sian aka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian aka hajautonmu. Au tutu, au sandiri menelesai aka pangalosim, ala ni hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Tapuji matuhata marende maita.
Tatangihon mahatani debata epistel di minggu palimahon dung Epipania sadarion tarsurat di Amos tolu ayat 1 ayat 8 tarjahama secara responsoria. Tangihon hamuma hataon nadidok ni Jahoba taringo tu hamu halak Israel taringo tu sadok bangso na hutogihon ruar siantano Misir songonoddo Holan kamu dunian nahutadda sian nasa bangso di tanah on di baheni iluhonok kumatuhamu saluhut hajaha temunai tung udur mata gamon merdalan dua halak dajolo sian dosni rohana sida tung tagamu ma patunuromon badiyat ditobak da adong sorana tung tagamon panyarum ni anak ni babadiat ma sorana sian yamna da adong na pangsa tung tagamon matarjail pidong tu jorgong di tano molo sojolo di tahun sambil tung tagamon mabikas jorgongi sian tano dang adong dapotsa tung tagamon mamangkuling saruni di bagasan buta so yaton siswan na torok tung adong matagamon masa pamaraan di bagasan buta so binahin Jawa ay dang adong dibahen Tuhan Jahoba nang gusada da jolo dipapatar si bunian na tu panurirang akan naposonai patunuromon badiyat tungi sema naso Maria makuling Tuhan Jahoba tungi sema naso manurirang ido sahatna atong rap mangido gogo mahi martua do akat natumangihon hatani debata jalan naong peoksa. Amin. Tapuji matuhata marende mahita. Taha tindakon maha porseotai songon nahina tindakon idongata saha porseon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumok langit dohot anu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai iman ati di pohon isi Maria naga begalian sonton di perbadia adorang sohabuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman isilatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubano toru dung ditanom na mulak mangul di hari patuluhon nama naik tu surgo laun dulu siamu di debata Jahoba ama naik pargogo na suatu dosanya disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mamuhumi halak namungul dohot namate au posea ditondi parbadia
Jala adong sada hulia nabalia, hulia hapatamia Kristen akan nabalia. Dohot dihasisani dosa, dohot diatai lamando, mulak namulu sogut daging halak na umate, dohot ya hamuluan nasora sudah. Amin. Tabigema kor sian punguan kor Immanuel diuduti punguan kor ama.
tabegema tikting di Huriata. Salum Horas tikting namasa dohot si pamasao ni Huriata di Minggu tanggal sia Februari 2025. Sada Romawi Pakubasion Sada Romawi sada goar ni mingguta sadarion Minggu palimahon dung epepanias topik Minggu di jauh gabe si jala jolma. Sada Romawi 2 Barita nasorang na di hari Selasa tanggal 4 Februari 2025 di basa-basa hotuhata debata sada dana bawa di keluarga Rogen Sitijak inatai Sri Devianti Boru Situmorang Sianwik Duku hipas dodak danaki suang songoni natorasna. Sada titik tolu tikting nanaing marbagas titing parjolo naing majalo pamasu-masuon parbagason ma Indra Bestian Situmorang anak niamata maringan Situmorang nahinan tubuni inata ramian boru manulang ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwik Tengah dohot orwana Diana Fatmawati Boru Sitorus Boru Niamata Tuminte Sitorus Tubuni Inata Lesmawati Boru Purba Ruasni GKPI Seimeranti Bagan Batu Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 masuk pukul sia WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di pasu-pasu tuhat dari Batama Sakap Persaripeon Nasidai. Sada Romawi opat Sidi reguler di hari Minggu sadarion tanggal sia Februari 2025 urutan ni Yana Kotama Muse persiajaran tupar guru malua reguler angkatan 2024-2025 masuk pukul 14 WIB maringanan di ruang remaja. Di sosohoma tunatoras persiajar asa manosoi Yana Kota laho madohoti persiajarani. Sada Romawi 5 Seksi SKM di hari Minggu nanaing ro tanggal 10 Februari 2025 buhani Yana Kota ma permingguan SKM di tahun 2025 on masuk pukul 8 WIB di sosohon ma tunatoras Yana Kota SKM asa manosoi Yana Kotai laho madohoti permingguoni. Sada Romawi onom ruas na berulang tahun pa 70 tahun na di hari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 gonokma umur ni amata Edison N. Parhusip manang opu egen doli 70 tahun sian wik rabutat 2 hobar tu program ni Huriata dung sidung titingon pasahaton ni Huriata ma ulos tu nasida sai di pasu-pasu debatama nasida di parnguluon Siganopari. Sada Romawi pitu koordinasi sermon parhalado di hari Selasa tanggal 10 Februari 2025 nanaing ro dibuhai mas sermon koordinasi paralado tu tahun 2025 masuk pukul 10.30 WIB laos omma sunggul-sunggul dihita sude parhalado ni Huriata 2 Romawi Dewan Koinonia Romawi 2 sada ruas nataba di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 sadarion nunga tajalo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Rafael Silalahi inatai Leliana Boru Siahaan
dohot tolu dak dana naro sian HKBP Bukit Hataran, Resort Perdamaian Bukit Hataran, Distrik 5, Sumatera Timur. Tinggal Nasida di Keramat Jati, jalan masuk Nasida Tuwik Keramat Jati. Tatangya koma anggiat Nasida gabe ruas namangolu di Huriatta. Romawi 2:2 Pamuhai Pertangyangan Wik. Di hari Kamis tanggal 27 Februari 2025 naneng ro patupaon di Huriatta do pamuhai Pertangyangan Wik tahun 2025 on di Maringanan di gereja. Masuk pukul 10 sia 30 wib. Di sosohon ma tusude kategorial punguan kor ni Huriatta. Asa para deed dekor di Pertangyangani. Tolu Romawi, Dewan Marturia. Tolu Romawi Sada. Ulang tahun paduan suara Immanuel pa 24 tauton. Laho makalason ulang tahun paduan suara Immanuel na pa 24 tauton di hari Minggu sadarion tanggal sia Februari 2025 nasidama makubasi permingguan ima nama rageda majahatikting papumupelean pamandulagu dohot hari tahun di permingguan pukul 6 wib dohot pukul 10:30 wib. Tatangyakoma asalam mengerbang pakubasion nasida di Huriatta. Opak Romawi, Dewan Diakonia. Opak Romawi Sada. Barita Namoding. Parjolo. Nah di hari Senin tanggal 3 Februari 2025 nunga jumolo marujung ngolu amata Yohanes F. Silalahi umur 40 tahun 10 bulan nah hinabaluhon ni inatai Herlina boru hutapea dohot manadikon sadadak dana boru Sianwik Makassar 2 paduahon. Nah di hari Selasa tanggal 4 Februari 2025 nunga jumolo marujung ngolu amata Renfield Wardede umur 70 tahun nani habaluhon ni inata Rostiana Borusilalahi Sianwik Rabutat 2 tolu di hari Minggu sadarion tanggal sia Februari 2025 nunga jumolo marujung ngolu amata Santo Sitijak Simbajutak umur 50 tahun 10 bulan nani habaluhon ni inata Lis Maria Borusiaan Sianwik BS Taman Harapan. Tatangyakoma keluarga namar sitaunoni anggiat hatop tarapul roha nasida. 5 Romawi namar ragam. 5 Romawi Sada. Undangan Bonataun HKBP Distrik Walu Jakarta. HKBP Distrik Walu Jakarta manggokon Pangulan Nagoktiki dohot pendamping CHKBP Distrik Walu Jakarta laho menghadiri acara Bonataun 2025 dohot launching orientasi pelayanan HKBP tahun transformasi nanaeng di Patupa hari tanggal Selasa tanggal 10 Februari 2025 masuk pukul 10 wib 1 nasidung. Inganan tema berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma 10:2 ayat 2b. Tempat Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai nomor Sada, Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur. Songonima sahat nititing di mingguta sadarion akan naso dijahahot di tiktingon boima tajaha di grup wek tabe manang di website ni HKBP Keramat Jati. Salam Horas. Sonari acara Pasahat Ulos ulang tahun pa 70 tahun tu Amang Edison and Parhusip Oppo I Genduli.
Horas madita saluhutna marulupulup marlas niroha dohita sadarion ala dapota tua sada siar ruas ni huriata apala di minggu sadarion ima amang Edison en parhusip siar rabuta dua di naung gonop umurna sida 70 tahun sadarion. Sudido hita marlas niroha mulu di luas Tuhani hita adapot tua nasihat Tuhani. Jala imatang yang nihurio sudima hita sigajang umur di pasu-pasu Tuhanta. Jala apala di bagasan tikyon naik pasahaton nihuria mah ulos tu keluarga di son nama ulang tahun 70 tahun. Bulu dia ada ni batak di dok pasahaton ulos ima asang sigajang umur ima namang ulos si daging alai di bagasan o pason dina di pasahat huria ulos tuhamu gabi ulos namang ulos si daging dohotod di mai di hamu tujuluano di luas mahamu sigajang umur 70 sian hatan di debatan apalasor rohamu ima natar surat di Budatulu ayat 10 tidok sengono di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di hapirang nado hamuraon dohot hamuliaon saya di basahat Tuhan tamai tuhamu 70 di luas hamu sahat tu namar nini sahat tu namar nono iman waik tangiang nihuria saya di pasau Tuhan tamai tuhamu 70 alani pasatong naiman waik ulos yang kuria. Tabikema ende puji-pujian sian paduan suara ama arbab.
Tapuji matuhata, laus dison mata papungu pelian parjolo, kantong sada A, dohot kantong sada B. Jesus Tuhan
sitongani masaur hadam leoni Dameni dewata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madita saluhutna. Berita nauli nagabi jamita di minggu sedarion minggu palimahon dung Epipanias dienek do sian natar surat di Lukas 5 mamuka sian ayat sada sahak rudi ayat 10 sada songonom matar surat disi takasma tapai hutihut. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali di nani rongoman ni natorop ibana laho ubigi hatani dewata. Jadi tongon madida dua parau di topi pasir. Ia perdikei nungaruar maburi jalana sida. Gabe di bongot ibana ma parau nasada na di sisimoni jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi asa dung masohot ibana marjamita nin nama madok sisimon lugai ma tunau bagas jala sapakun hamu ma jalamuna asa dapotan gabe ninna si Simon ma mangalusi guru
manipat sabur nginodo hu halo jahok kami suadong dapot alai mangasahon hatami ulu doau sumapakon di pasaut nasida mai gabe dapot nasida madikki macai gudang pola meribak jalai jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada asaro madongan nasida mabuat sa rodo nasida gabe digohi ma parawi duasa maradulonong marnidai si Simon Petrus marsobba maibana tujuluni Yesus huhu madidok lahu mahosi anau Tuhan ay halak perdosa duau ay tarhalomong do ibana rudi sudi donganna siala dikke na binuat na sidai soni do nangakadongan ni si Simoni si Jakobus do si Johannes aka anak ni si Zebedeus jalanin na Jesus ma madok si Simon unak ko mabiar olak niom maho gabi si jala jolma di padarak nasida ma akka parawi ditadikom masa luhut nai mangihuton Jesus ido yang go sahatna tobik ni mingguta sadarion dijo gabi si jala jolma dijo do hita sude nari sonon gabe si jala jolma dukta bigi berita nauli di minggu palima hodung Epipanias sadarion na perjulu nakingan adoras tabigi jami taon maka tidak konon di paduan sara Immanuel May dinatongon da sida marulang tahun pa 24 tahun nuaing di bagasa tikyon alani selamat ulang tahun ma di paduan suara Immanuel sai gajang mau ripunguanon jala di pasu-pasu Tuhan jala di judul lede munai baru itu jami tahun mulubuan sedenari ima gobaran di si jala jolma ikon lahu mabuat donganna asa meneda pasu-pasu di debata doho padonganion ni debata luar biasa paduan suara Immanuelon diadupan di debata tujuluanon molo betul-betul sudi hamu mangulahon nani dok munai Nomor 8 menugihon jolma asa masuk tu paduan suara Immanuelon. Di nama umur 24 tahun punguanon. Uhado di pada munai. Pebua ikon adong nang bo 24 halak. Juo muna halak jalau muna jolma inna hitama. Alanidak hapalang belas ni rohatta. Ulup-ulupta di namar pesta perak kamu tu tahun naneng roh. Luar biasa pakorhon ni pada munai na ulu hamu gabi si jala jolma marhite na maju ulu tadok sedebi pe hamu maju sedahalak asa masuk tu punguanon. Luar biasa paduan suara diadupan di demata ala ahana pindah tomuna di minggu sadarion diulah kamu. Saya sauk mai di pasu-pasu Tuhan jala di pesta perak muna tu tahun naneng roh betul-betul adong 24 halak jolma di jalahamu manang ditugio kamu gudang ngain waing duas ni huriatta nah si hol rohana asarap memuji pasangat guarni Tuhani di ganuk minggu.
Wado marhite pada munai bui tersentuh tu sude ruas ni huriata gabe dohot nasida taruli di pasu-pasu ni dewata ala ulu hamu gabi si jala colma. Uriana hina holongan di tuhatta sedia dobo sirna ubain na gabi didok Yesus sita gabi si jala colma di minggu palima hodung Epifaniason. Tapi hudihud nakingan nalau do Jesus tu tau Genesaret. Dibereng badisi 2 kapal parau. 5 parau ni si jaladike. Sabor ngimani pak manasida nama jaladike alai nang guseda dangadong dapot dasida. HP ahli donasida di perdikion. Di botong nasida do di dia lubuk ni akadike di tau Genesareti di tau Galidia. Jala takas do di botong nasida songo dia do carana asadapotan. Jala di botong nasida do tikina laho babuati. Bolo di hasomalan nasida iko borngid do nasida majala. Iyo asabui dapot deke. Alai tabereng marhite jami taon. Naik patuduhonon ni Yesus Kristus do. Pabua keahlian ni sada-sada halak dang imajamin. Dapotan pasu-pasu sada-sada halak. Alai marhite hauduhon di hata di dewata di sido buitaruli. Halak di pasu-pasu ni dewata. Laos go barat do inak tu hita di bagasa tikyon. Bui do hita luja di perdalanan ninguluon. Mangalului an dohot an. Sumarihon an dohoton. Alai bui do dangadong dapot hita. Alai adong majaminan marhite jamita di minggu sadarion. Halakna malibat tu Yesus disudiak kasiulona teruli pasu-pasu. Ido anggo jaminan na naing berengot marhite panggulaon di Yesus di jamita sederion. Halak naso mengalibat tu Yesus disudia ulaona buido terhirim. Buido dang dapota pasu-pasu. Alai halakna mabai Yesus dijolo disudia kaulaona di sido bui teruli pasu-pasu bahkan merlubi-lubi. Ido nanang dohonon ni jamitaon. Alai las dipaingot do hita babua molodung dapot hita pasu-pasu nasiat dewata dang jadi holan di hitai. Alai ikut doho dui bagian ni halak na marlapatan ikut do sarihonot tahalak. Tarida doi marhite pabahenan ni sisimo do donganda di sol. Ai dung di ului nasida. Hata ni Yesus nama dok dugahut tunog bagas dungi sapakko jalamu daputa dikki mahamuninna. Dung diulahon dasidai marbual-bual pasu-pasu di dewata. Bolo didok naking daksia di jalanai ngapola nang baribat. Tabereng ma sungguh dia do si Simon. Sisean di Yesusi dakulan dihalaki. Alai di judo donganna sedenai kapal nakingani. Asaro madongan na sida mabuat pasu-pasui. Jala marhitei naing dohonon na do. Songodi do halak naung makapo si Jesus. Bolo dung dapot na pasu-pasu. Unak kola dibana sendiri. Alai ikon bagi honon na. Tabereng may marhite halak si Simon di son. Anggo di pohol-pohol dasida sude pasu-pasui dangulo mabagi tulungan na ujung gagabi bolong go sudi. Puasa dia buktina. Ai dung marisi 2 kapali ipe nang lorong boninna. Bayak ko kita manuaing bolo dang di jodongan nai yalahi sude na ni. Jalo nai ujungnya ke lonong go, jaludung lonong para una sida, bolong masudi.
Buhado hita memahami ong. Odon waing nagabe upor lu dia dupan di debata muludung mangatu si hita taringot tu jami taom. Sudedo hita na pungudison babua dihaholongi debata. Jalan aing lehonon na do pasu-pasu na itu hita diganu pari diganu tiki. Alai buhado hita marhite jami taon ditogu-togu. Babua na adong dihita ikos sagi honot tadui tudongat tadakulan dihita. Umma paling utama no aing dihita di minggu palima hodung Epifania son. Jalan meruji-ruji mahita no aing nunga 30 tahun. Di basahat Tuhani pasu-pasuna di tonga-tonga ni keluarga ta. Hiado hita masagi tu halak idun wain. Hiado di leoko nadong di ho tu dongamu tu ho berjabum manak tu halak nasing. Tu akatunane taradoho tu akanal nasingi naso mardihadiha. Odo kay perenungan wain di hita marhite jami taon dung dapo pasu-pasu si Simon dakola di ibana. Alai di jauh dorongan na asa taruli di pasu-pasui. Gabe jupang nasida pasu-pasui. Dang gabe lonong. Para nasida ala ni gudang ni pasu-pasui. Alai pada saat mereka berbagi. Di sanalah sukacita yang besar. Bahwa mereka tidak mau hanya memiliki berkat dari Tuhan untuk mereka sendiri. Tetapi pada saat mereka mau berbagi. Di sanalah sukacita yang besar. Teruli halak na asing jaladang mago pasu-pasu isia libana. Iman waing nang dohoron di jami taon. Dung tarimang rimangi pasu-pasu ni debata nasalilingo di jo mahita. Asalam hoti marbual-bual lehonon pasu-pasuon ni debata sagi mai tuaka dongam. Molo Jesus sadiri madok nasa nabi na muna tuang giku akan metan na tua udui. Ido sada kepastian dia akan porsea babua nabi na henna na sinagina tu halak nama batu Jesus sileo pasu-pasu idui. Alani tertugu marohatan waing marpada dia dupan ni debata di minggu palima hodung Epifania son. Ikon bagiokku do pasu-pasu nasihat debata nang tuak kadongakku. Marhiti ima gabe pasu-pasu dihita pasu-pasu di debata na pinasaha na tuhita. Uria na hinaholongan di tuhatta. Adong do marang dapiga narikot renukonota. Songon na nialaman ni si Simonon. Ala songodido hita saliling di Portibion mengadupi akan masa di perjalanan ni Guluta. Parjolo nang dohono marhiti pengalaman ni si Simonon. Molo dang dapo pasu-pasu ho unang medili. Ido nang dohonon na. Alai juma Jesus sileo pasu-pasui. Buhado hita memahami. Ai naso di jauh nasida do Jesus gabirang dapat pasu-pasu nasida. Alai na luar biasa di Jesus seokop pitai nak peso di jauh nasida Jesus rodo Jesus mah dapat nasida ai takas do di boto ahana ni alaman nasida. Jalan marhite ido diajari nasida asa halak dauduk tu bareta ni Jesus dapat pasu-pasu. Adik pe suhari turohatta. Suhardo turohan di sisimo donganna nani do di Jesusi. Yang dokonna duga homa tuno bagas dungi sapakom ma jalai. Taksiat itu logika di sisimo dohot tu pengalaman nasida. Alaina luar biasa tabereng marhite sisimonon. Sabor nginodo hami luja Tuhan dang adong dapot nami. Alai mangasahon hatami ulu duau sumapakon. Disapakon ma jalanai. Buhado hita mulu ta alami songonok kegagalan dohot hamaulun di perjalanan ningguluta.
Asa ulo majau Jesus. Ay marhite haroroli Jesus. Di sido di leo gogo tu hita mengadupi manak songor dia pe na masa di perjalanan ningguluan. Jala jaminan na pasti marhite jami taon halak na uduk mangulahon pareta ni Jesus. Sahak do tuibana pasu-pasu nasiat dewata. Alani di jauh do hita asa mangulahon nani do ni Jesus di sadok perjalanan ningguluta. Asa sahatu hita pasu-pasui adik pe suhari tu pikirata. Jalan yang dohonon na kehadiran Yesus itulah jaminan bagi setiap orang percaya akan berkat-berkat yang dia terima di dalam kehidupannya. Dukoni nanaing dohonon di jami taom muse songon natadok nakinganima buludung saha pasu-pasu ni Tuhani unang maholad dihita alai dohok mataruli nang akahalat na asing. Tarida dui sian pengalaman ni si Simon sisian ni Tuhan Yesusi. Dina di jouna para una asing gabe dohok na sida tapotan taruli di pasu-pasui. Tabayakum majon waik sabor ngim manipak nasida songon nelayan na berpengalaman nol tabut nasida. Alai marhite dauduk nasida Tuhatan di Yesus bui pitor dabut 2 kapal. Aigo nasida akingan kapal nasida 2 si. Jala marhite nauluido nasida merbagi gabe sikop di nasida pasu-pasui. Dang gabe bolong. Molo dang dibagi nasida tu dongan nana asing. Ribak ma jalanai jala medabu ma tu taui saluhut nana dapuk nasidai. Gabitong luangan nasida. Sada jauh-jauh do inak tu hita. Marhite minggu sadarion pabua ikonolo hita merbagi tu dongata. Asa hot pasu-pasu di debata. Nagabi milik ta tujuluanon. Dukoni buhado hita mangatusi. Marhite padohan di Jesus. Ay dinarong. Si Simon madok. Ali Tuhan. Lau maho sianon. Ay perdusa duaw. Dihilala ibana do. Dang patu ibana majalo pasu-pasui. Alai alani asini rohani Tuhani sahat tibana pasu-pasui. Nuaing buhado hita mulo dung dapot hita pasu-pasu ni debata lam serep hita dia dupan. Gudang do nuaing jol mari portibion dung di pasu-pasu debata anggoluna gabi mangasang. Mulo halak batak madok itor teal bureran nin. Gudang. Alai marhite teladan dan nilehon di sisi modison. Hita akan naung majalo pasu-pasu ni debata. Lam tu serepna marohatta dia dupan di debata. Marhite ido hot pasu-pasu ni debata di perdalanan ni guluta. Gudang dope nanaing si putihat tamarhite jami taon. Alai holan na tului petahanguluhon marhite jami taon. Disido dame sonang rohata memulus tiki parasian nanilehon ni dewata. Bulu masa akka hamaolo di perdalanan ningguluta unak pitor madili. Alai joma Jesus nagok pasu-pasui. Laho mamasu-masung guluta mangurupi hita diaka pergumulan na taadubi. Dukoni uduk mahita Tuhatan di debata di perdalanan ningguluton. Ay marhite hauduhot di debata sahak manang tuhita pasu-pasuna na sumurungi. Jalan parpudi songor respons yak kita. Di minggu Epifaniason didok ulu mahita gabi si jala jolma.
Luar biasa hurion, tujuh luanon, bolo sude, naron yang madabotor debata, di permingguan madok, ikut juwoku sedanari. Sedepita ju dongata, naso masihol bema parsaora doho Tuhaninok paluahong nguluta, gabi pasu-pasu may dinguluta. Dakka bilang beak kajol manatajala marhiti, na ulo hita uduk di hata ni debata, na gabi si jala jol mahita tujuluanon, marhiti na ulo manugunugu dong hata, akka naso ulo be masihol marsaur doho debata, gabi berubah, gabi si huton Jesus. Jala laos hobardui penatalayanan di HKBP di tahun 2025 ima transformasi. Asa bui berubah tu nadu menggan. Jala marhite na taulahu ni disido nanga kadongata bui makilalaho pasu-pasu ni debata tujuluanon. Atong nang dohonon ni jami taom manak tuhita. Uduk maho di hata ni Jesus sahak ma tuho pasu-pasuna. Dung dapat ho pasu-pasu siat Tuhani. Unak kulad diho alay lehom may nang tuaka dongan nahurangan ima aka ang gini Jesus. Dapat hita batua na siat debata di perdalanan ninguluton mulu uduk kita mangului hatana. Amen martang yang mahita. Ali debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Tamado hay madok moliati tu rupa mun nasun badiai diari na pinar badiamon. Dina dilos ho hami bongot tu bagas muna badion. Majalo bohal ni partodion sian ho marhiti-hiti hatam. Pasu-pasu mahatam na hubigi hami di minggu sedarion. Nagabe bohal ni partodion nami. Itugutugui marohanami merpadad dia rupamu. Songon na pinangidom siya sudiak ka na mangihutok ko. Gabi si jala jolma. Doho mahami pakke Tuhan ula-ulam. Asa doho hami majuwa kadongan nami na holang siya ko. Gabi rap hami nang di joromon mamuji pasangap guar munda sunbadiay. Tuhan dia pala minggu sedarion. Hutangku kami dosa luhut na ruas ni huriam. Narong di HKBP Kramat Jation. Siya danak saharu na magudang nang lansia. Saya manoktong maho Tuhan mamasu-masu ngulu nami arian doho barngin. Dia karuas ni huriam na bergumul na mangadu biak kahamaolon. Langsung ni nang akaparukilon. Saya ho Tuhan mangaliw gugo di nasida. Asa marhiti gugo na siya ko. Buhi nasida monang maraloho sudia kahamaolon na binulus nasida. Dia karuas ni huriam dari bagasa parsahiton. Salehot Tuhan hamalumon. Asa marhiti marulupulu marlas ni roha na sida makilalaho pasu-pasum nang tuakatiki nanaing roh. Sungonima secara khusus ruas ni huriam na di rumah sakit nuaing. Nicholas, Alayester, Sirigar, Sianwik Parserahan, natungon nuaing di rumah sakit Halim. Langsung ini si Jonathan Joshua, Sianwik Lubang Buaya di rumah sakit Polri. Langsung ini nang inanami nyonya nainggulan buru na 70 Putu Raja Sianwik 3 Mei di rumah sakit Harapan Kita. Laos gudang dope nasoha guara kami akarus ni huriam na dibagas parsahiton na dibagas nang na di rumah sakit. Saya homa Tuhan mangaliun hamalumod di nasida. Apeho tangamu nagukwasoi tu pamatang nasida. Asa jupang nasida hamalumon na marharoroan siyakko. Jala saya pasu-pasu akka dokter para medis na manangani nasida. Asai madalamu Tuhan mangaliun hamalumodi di nasida. Gabibuy hami saluhut na to katiki na naingro makilalaho pasu-pasum. Pabuwa diuloy hodo hami dinamartangi yang tuadupamu na sunbadiay. Diaka ruas ni huriam na marulupuluk marlas ni roha. Lumubi dan ipasahat ho tua tu ruas ni huriam. Ima amanami Edison
en perhusip na ulang tahun na sida papi 70 tahun apala di bagasan tikyon ima sian ruas ni huriam rabutan 2 wo hirohana sida marhite pasu-pasum asa tujuluanon sahak nang pasu-pasumi siga jangumur nda sida nangakapinoparna tujuluanon marhite pasu-pasum langsung onido Tuhan paduan suara Immanuel dina diluas ho 24 tahun sahak rodio bason lahu mamuji pasangapon guarmu nasun badiai di tonga-tonga ni punguanon saya manok toko mamasu-masu nasida lasude akka anggotana asa marhite pasu-pasumi bui nasida marulu-pulu marlas ni roha tua katiki na naing roh lumubi ma Tuhan di na naing luasomu nasida tua naing roh marpesta perak ulang tahu pa 25 tahun sai pasu-pasuhon hatam di bagasan sadarion asa ulu nasida marpadan gabe si jala jolma lau manugu akadongan nami masuk tupunganon sadok ulupulup las ni roha majupang nasida nang tua katiki na naing roh marhite na digohi nasida badanna tua rupam munasun badiai songoni masudi ruas ni huriam nama dapat toko tu corom na badiaon gudang doak kana pinarsita ni rohana sida saya patulu si Tuhan hobar tulomo ni roham Tuhan satu kenari yang merdungu sidak mahami siap bagas coromon tidak mula kakaruas ni huriam tutonga di bagas nasi dabi pataruma di bagas adame dohok las ni roha nasiakko asa saluhut na hami makilalahon pabua manoktong doho mamasu-masu ngulu nami arian dohok borngipe jala sesa matuana kadu sa pangalosyon nami asa tuk tamahami nagabi hasahatan di pasu-pasum atok tangihom mahami Tuhan holad di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tajak kumahatan di debata marede mahita laos tapasahat ma pilihat tano muli tuhara jaon di Tuhani Suruh
biar sada jong mai kasalukan. Tatang yakoma pilihan na tapabungon tu adupan ni dewata tabauduk be marohata martangiang mahita. Ali dewata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asahu para siya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti ite todim, asalam utadahami godang ni sileho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadi maguarmo, say roho maharajaom, say sauk malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadarion hanggoluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho. Di sodako Tuhan Debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan Debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Amin. Amin.
hurian itu hatta sudi hami perdita doh sudi perhaladuni huriatta nang namarhubas makubasi permingguan arianon pasahato tuhita saluhuna selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Horas